pensar en la sostenibilidad es pensar en el cuidado. Pensar en el cuidado, pensar en el cuidar es también pensar de una manera curiosa. Ser curioso quiere decir observar con cuidado, ¿sí? Todo arquitecto, a mi manera de ver, tiene que ser curioso en la medida en que tiene que tener una mirada cuidadosa y curiosa y en detalle del mundo, ¿sí? Para poder después actuar sobre él. Entonces también llegamos a cultura, viene también de la misma raíz etimológica. O sea, la cultura también es ese tipo de cuidado que hacemos los hombres hacia los productos del espíritu humano y cómo esos productos del espíritu humano interactúan con el medio, con el verbo cultivar, que tiene que ver también con cuidar. Entonces, digamos que la sostenibilidad en realidad no es algo nuevo en la arquitectura, es algo que siempre ha existido, que está en el origen mismo de nuestro oficio, como yo lo veo. Y viene de esa condición que tiene la arquitectura particular y es la de procurar el cuidado. Los seres que se afectan por hacer la arquitectura son los humanos y también los no humanos. Desde mi punto de vista, casi que son lo mismo, ¿sí? La arquitectura tiene que procurar el cuidado de nuevo de los humanos y los no humanos. Entonces, la arquitectura como acción del espíritu humano tiene que procurar el dar afecto para así, a través de ese afecto, poder hacer el último acto que a mi manera de ver está allí, que es el amparo, que tiene que ver lo mismo, o sea, cuidado, afecto y amparo tienen que ver con lo mismo, o sea, la arquitectura ampara, porque cuida y porque propende el afecto. Que la arquitectura es una disciplina más del humanismo. Es una técnica, claro, es una técnica, sin duda es una técnica, pero esa condición mestiza entre técnica, arte, hace que la arquitectura realmente sea una disciplina del humanismo. Es muy importante la relación entre el cliente y el arquitecto, o sea, es muy importante. Un buen cliente, o sea, es un cliente que se entiende, en el cual se puede entablar una adecuada conversación con el arquitecto y el arquitecto con el cliente, o sea, conversar, una cosa dialógica. Yo prefiero pensar la construcción como algo que que soy afortunado de haberlo heredado y cuando continúa adquiriendo esa herencia como un eterno aprendiz, que es otra cosa que a mí me interesa mucho, o sea, entenderme yo como un eterno aprendiz, no como alguien que domina una técnica. La tradición, digamos, que yo creo que es el gran maestro, acaba siendo nuestro gran maestro. El clima, el clima y el tiempo acaban siendo, en últimas, lo que llamamos en el curso la medida. La medida más básica es el ritmo. El ritmo, que es el ritmo que deviene de, por ejemplo, el ritmo de mi respiración, que deviene del ritmo cardíaco, pero que también deviene del ritmo del sol, de la luna, del ritmo de las interacciones del viento con ciertos materiales, que los podemos llamar como sonido. Esa medida que se plantee con ese afuera realmente hace, digamos, especial o importante o le da sentido, llamémoslo mejor, a nuestro oficio. Entonces la casa tiene, sí, esa mezcla entre algo tecnológico y una búsqueda, digamos, de hacer la arquitectura artesanal. Esta casa, digamos que traté de hacer como esa idea de hacer un anclaje en el lugar, a buscar siempre me interesa como buscar una técnica constructiva que sea como el motivo de la obra, ¿sí? Entonces, al haber, digamos que, explotado el programa en volúmenes más pequeños y todos ellos alrededor de patios, pues tenía esa condición de bajarle, digamos, la escala visual de la casa, una, y la otra lo que permitía era tener como una secuencia también de vivencia de la casa donde uno iba pasando prácticamente de un patio al otro
con relaciones de esos patios distintas con el entorno. Entonces, hay unos patios que están orientados hacia el bosque y hacia el bosque alto andino que está en la parte, digamos, de contra la montaña, y otros que estaban orientados o que están orientados hacia el valle. Yo había venido desde hacía varios años muy interesado en esos muros que se hicieron en la colonia, que son los muros ciclópeos. Me interesaba mucho como retomar ese método, digamos, artesanal, colonial, y ponerlo en un lenguaje contemporáneo. Digamos, eso es lo que me interesaba, para lograr esa condición, digamos, de acogedora de la casa. Con Francisco, con Pacho y con Ana María, pues siempre hablamos de eso, que ellos querían una casa que no fuera tampoco tan moderna, sino que querían como una masía. Ellos me hablaban mucho como de una masía catalana, ¿sí? Querían como una masía catalana. Entonces, digamos que este tipo de construcción como que de muros gruesos, de ventanas, digamos, controladas, esos muros gruesos también nos permitía tener una muy buena inercia térmica, y esa muy buena inercia térmica nos iba a permitir hacer una casa o buscar hacer una casa acogedora desde el punto de vista visual. Sí, hay materiales que son más cálidos a la vista y al tacto. Esa hapticidad del material hace que sea también más cálido.